Mynd ar drywydd rhaglenni teledu plant nath clwb Pen y Bont o Sir Gaerfyrddin hefyd. Siap o chi, mae'n bryd i neu siapiau. Dewch i chwarae gêm y siapiau daw ni. Siapio chi, mae'n bryd i neu siapiau. Mae chwarae gêm y siapiau yn hwyl a sbryd. Yn gyntaf gwnewch siap cilch gyda'ch brei'ch iau fel hyn. Mae cyhoedd ym mhobman, wyneb cloc neu hael ar bryn. Nesaf siap tair ochr sef y triongl. Mae creu y siap